Velkomin til VAKURLEIKI.FO. Hvað sminka hvernig við bind-fyri-eyguni? Nú sé ég að sminka er Dina og þau hugsa að þetta gera það nokkuð eignislegt sem hún var að hún skal alltaf brutlega við nokkuð svari. Þú tjá sér eitthvað real teknik. Við fyrir að byrja við foundation. Max factor. Ok, hald sér foundation. Foundation. Viktor þetta sér jafnt út í andlitnum. Sá. Glemdu textið. Hættið sviks. Hætta maður að tömmu deskvara. Þetta er orðlega gott. Ég myndi að byrja blútur. Gerstu? Þetta er bronsar. Og hvað hverja fyrir uppe er dúi. Þetta er hvað að neikva að svo. Það er alveg gott. Ég er þetta. Ég títi alltaf eignabrýna. Við eyebrows complete. Við séð þetta blush. Þú fyrir blusha. Gott ekki að lafa til. Sá, já, við tekja nýr. Ég títi alltaf eignabrýna. Við velja fyrst muska brunt. Við hverjast þetta neikvá til þetta. Séð þetta sprutlefið. Við séð þetta datingklæran. Nú hverfði að munja lit út úr kattanir. Og svo blenda vandar minn sem segir. Hátt er gott. Ó, það hætti ekki að skoka. Svo tekar við þér. Við hversum mæra. Það er ekki að sýkt. Hvað er það annan lit út í svínu næsta? Eyeliner. Það er sýkt. Það er neitt fyrir hér. Ég fyrir að finna vatn af eyeliner. Já, þetta er rétt. Þetta er ríkt. Ikki gera þetta heima. Ég haldi við gera svart hætt að það er skæri. Hér. Ok, þetta er verið. Ok, þetta er hlur. Það er bara stið. Hvað er þetta? Að neglags fyrir nær, þetta er hópsið. Það er bara stið. Svo skjöld sér. Lipglón. Vint, við pröfum þér. Lúkta alveg kris. Hvað þú séu? Jú. Þetta er leifastif. Hætta ekki á dæsni. Annýrt look. Kamera slökkt það ég, menn ég hafa sett annýrt hérna. Ég er nokk svo vel nokt við úrslitið af hjúni og eignabrýtnum. Varannar og eiginu, það var sem bara fyrir að vissu að það dækru er laufnum. Hýttu. Hæ, kynni hættir. Það er brúna. Það er fannst alveg flott. Það er sem að smá bann með röntu að sminka sig. Næstu fyrir Dina að sminka Anna Ríu. Það er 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 það er